kõigepealt anname sulle auhinnaga üle muidugi. Väga palju õnne, väga tubli töö. Nii, kuidas sul läks? Hästi. Kui hästi, ma näen, said auhinna, kas see on esimese koha eest? Jah, no tegelikult jagamine. Jagamine. Ma nägin vist, et Vettel päästis su sõnas mõttes. Jah. Et ta viis su vastusega üks tööle. Jah. Mis sa arvad, oleksid sa ka ilma selle abita, kõrvalise abita võitnud? Ma ei tea. Kas sa muidu mängid suurt palju tihti? Jah, siis ma olen lapsuvalt, siis ma pean 6-aastasega mängima veel. Palju sulle kõksi, mis muidu rekord on? Ma ei tea. No ikka on, sest ma päris tihti nädalas 3 korda ikka läheb. Vähemalt 3 korda nädalas ikka mängid? Jah. Aga sulle meeldib rohkem nagu 2 inimese vahel mängida või üksinde kõksida? 2 käiga, mis jah. Kas sa tuled veel meie rannanoorte keskus vaatama mõni päev siia? Jah, ma käin suht igapäevas Rumelenas. Nii et me oleme siin selle nädala lõpuni, järgmise nädala me oleme juba Lastamäel ja Pirital selle kuu jooksul, et tuled sinna ka? Pirital võib olla Lastamäel mitte. No tuled siis meile Pirital käinud küll, seal on ka samamoodi võistus ja kõike muud põnevat. Aga nüüd oleme kinni püüdnud siin 2 väikest tüdrukut. Kuidas on te nimed? Marleen. Mirel. Tüdrukud, kuidas te siia sattusite nüüd niimoodi? Tulime lihtsalt, nagu mõtlesime ujuma tulla, aga siis nägime, et vesi on külm ja siis hakkasime nagu mänguplatsile minema ja käisime alguses seal spordiplatsil läbi. Ja siis tulime ja nägime seda telki. Ja sina liikusid kogu aeg nendega koos? Mis te siin juba teinud olete siis tänase päeva jooksul? Oleme värvinud ja siis meisterdanud. Ma ka värvisin ja ma prille ei teinud. Sa prille ei teinud veel, aga oli plaan muidu meisterdama hakata või? No ma ei tea. Siin saab varsti 3D kujukesi teha, et võite neid varsti meisterdada. Aga kas sul on prillid valmis juba? Ei ole, mul on pooleli. Aga kavatsed ära lõpetada? Jah, kindlasti. Miks sa neid just valisid need prillid? See pärast mulle meeldib LNF. Jee, aga aitäh teile, tüdrukud.